一緒に声に出して練習してみましょう。The early bird. はい。catches the worm. はい。まずは一つ一つの音をゆっくりはっきり丁寧に声に出して口に覚えさせることがポイントです。それではゆっくりつなげていきましょう。Let's go. The early bird catches the worm. はい。Again, the early bird catches the worm. はい。私のすごく好きなことわざです。それでは最後に The early bird catches the worm. はい。